Jani raga nyalanin né madan grehasta asrama, risikoné patut terima. Cara nyemak pipis alembar atau don, uli beténé jemak, uli duurné jemak, punggungnya dan artinya keduanya suka duka. Tan ja lakar suka-suka dogén. Yén dinepukin suka, sampunang bes lega gati, nepukin ané madan kekéwehan, don kadi raga stres, depresi. Rahinané sané mangkin sampun taler kapuput antuk Ida Pranda, dadosné manut dresta iriki ring Jasi, taler awig ring Jasi, taler manut agama, pawiwahan sareng Dang Panda sareng kalih, I Gedé Eka Palguna sareng Tutut Paramita, sah manut agama, manut dresta, taler manut awig ring Jasi.